Ищите низкие цены на рекламу, они здесь. ТВ и радио на Патриаршей. Наши цены не растут. Заказ рекламы по телефону 42 28 28. Россий мучко, тыгак Марий Элыштат тений гыч вӱдым кучылтмо нормативлан коэффициент кугемын. Тудо эн ондак тыгай еҥ-влакым тӱка, кӧ тымарте вӱдлан счетчикым шынден огыл. Отопленийлан, шокшо вӱдым кучылтмылан акым кузе шотлат да коммунал услугылан тӱлымӧ годым закон почеш кузе аныклаш лиеш? Тидын нерген мемнан сюжет. Ӱдырамаш-влак кӱмыж-совлам мушмо машинам налме нерген эреак шонкалат. А тиде машина ик могырым сай, а вес могырым тудо электроэнергийым да мушмо средствым шуко пытара. А кечеш ик гана тыгай машина дене кӱмыж-совлам мушкаш гын, вӱд шагалрак кая. Кӱмыж-совлам мушмо машина шокшо вӱдым ок кучылт. А ме палена, шокшо вӱд йӱштӧ дечын шергырак. Вӱдлан счетчикым шындаш гын, тиде раш палдырна. Один из самых популярных способов это... Коммунальщик-влакын палемдымышт почеш южгунамже кучылтмо норматив мемнан кучылтмо деч кугу улыт, а счетчик шийвундым аныклаш полша. Тӱҥжӧ кучылтшыланат да кугыжанышлан тиде сай, вет тыге чыла ресурсым аныклаш лиеш. Вӱдлан шындыме счетчикын акшым ончалаш гын, нуно тӱрлӧ улыт. 500 теҥге гыч тӱҥалын, тӱжем теҥге марте. Тидыже ыштыше завод дечын шога. Счетчикым шындашлан 600 теҥгем тӱлыман. Тыгай сату йодмашан. Йошкар-Оласе южо кевытыште тудым налашлан кужу черет. Посна кызытсе жапыште, кунам федерал законодательствыште вашталтышым пуртеныт. Тений гыч Российыште вӱдым кучылтмо нормативын коэффициентше кугемын. Если у нас норматив потребления... Мутлан, ик айдемылан шокшо вӱд кучылтмо норматив кум тичмашат 56 кубический метр лийын, а кугемдыме коэффициент дене тудо кум тичмашат 63 лиеш. 2017 ий 2 июль марте тиде норматив кугемеш. Коммунал услугылан квитанций вашталтын, тушто справочный увер уло. Тыге собственник шкеак шокшо вӱдлан да отопленийлан тӱлымӧ акым терген кертеш. Мутлан, ГВС расчетлан кок компонентан тариф кучылталтеш. Тиде кубический метрыште йӱштӧ вӱдым кучылтмаш да теплоэнергий. Тудо гигакалорий дене висалтеш да йӱштӧ вӱдым шокшым ышташлан мыняр энергий кайымым ончыкта. Мутлан, Йошкар-Олаште 51 квадрат метран пачерым налына. Итак, разберем коммунал... Мутлан, шокшо вӱдлан коммунал услугым ончалына. Тиде пачерыште индивидуально приборым шындыме. Мутлан, январьыште тиде пачерыште 6 кубический метр йӱштӧ вӱдым кучылтыныт. Тидым 13 теҥгеат 5 ыр тарифлан шукемдена. Тудым республикысе тариф служба палемда. Тыге 210 теҥгеат 43 ыр лектеш. Вара теплоэнергий расчетым ончалына. Ик кубический йӱштӧ вӱдым шокшыш савырашлан 0,42 гигакалорий кӱлеш. 6 кубический метрым тидлан шукемдена. Вара 0,362 гигакалорий лиеш. Тудым тарифлан шукемдена. Тыге 353 теҥгеат 6 ыр лектеш. Квитанцийыште тыгак тӱшка пӧрт кӱлешлыклан посна строка уло. Федерал закон почеш 2022 ий 2 июль марте собственник-влак коммунал ресурсым кучылтмылан общедомовой прибор-влакым шындаш лийыныт. Уке гын тудым ресурсым пуышо организаций-влак шындат, а роскотшым собственник шкеак тӱла. Тудым иканаште але 5 ийлан рассрочко дене тӱлен кертеш. Регионысе Минстройышто шокшо вӱдлан тӱлымӧ роскотым иземдашлан ой-каҥашым пуат. Синхронный индивидуальный прибор-влакын данныйыштым пуыман. Тыгай прибор учетын показательже почеш тудо 35 числаште налалтеш. Садланак ме чыла собственник-влаклан умылтарынена. Нунылан тиде жапыште показатель-влакым кораҥдаш кӱлеш. А тепловой энергийым ончалаш гын, кызыт тиде шотышто илыше-влакын йодышышт шуко уло. Нунын ойышт почеш температур икгай огыл, а тидыже теве мо дечын шога. Общедомовой прибор тӱжвал южын температурыжым ончыкта. Тудо кунар йӱштӧ, тунар пӧртым ырыкташлан шукырак тепловой энергийым кучылтман. Индивидуальный учет приборым шындымаш, подъездыште энергийым шагал кучылтшо лампым сакымаш да молымат эскерымаш, тидын дене илыше-влак электроэнергийлан шагалрак тӱлен кертыт. А чыла тидым палымаш шке шийвундым аныклаш полша. Увеличьте ваши продажи, обеспечьте рост ваших доходов, привлеките внимание к вашему бизнесу. Мы знаем, как это сделать. Реклама на радио и телевидении, ТВ и радио на Патриаршей. Реклама прозвучит именно тогда, когда это необходимо. Каждая рекламная кампания разрабатывается индивидуально, и мы гарантируем эффективность рекламы. ТВ и радио на Патриаршей снижает цены на производство и размещение рекламы. Убедитесь лично. 42 28 28. Реклама на радио и телевидении 42 28 28.